Bismillah, hai sahabat The Squad, jumpa lagi di channel kesayangan Anda, The Squad TV. Kali ini kita akan mereview salah satu konsumen kami ya, yang ada di Jakarta. Jadi bagaimana reseller kami di sana menceritakan pasiennya ya, yang alhamdulillah baru semalam minum 2 sendok. Perubahannya sangat banyak yang dirasakan oleh konsumen kami gitu. Alhamdulillah atas izin Allah gitu. Jadi reseller kami mengatakan bahwa konsumen yang mengkonsumsi Desquam minyak ikan hiu Lombok ini memiliki keluhan di pernapasan ya, sesak napas dan gampang capek, mudah capek gitu. Alhamdulillah atas izin Allah hanya 2 sendok ya, baru sekali minum malam mau tidur, eh, dan pagi ya, sebelum sarapan. Alhamdulillah manfaatnya banyak banget yang dirasakan gitu. Kondisi tubuhnya dan kondisi penyakitnya pun banyak perubahan walaupun baru sekali minum gitu. Nah, jadi kita simak ya bagaimana penuturan dari reseller kami yang ada di Jakarta menyampaikan kondisi terkini gitu setelah uh, konsumen mengkonsumsi Desquam minyak ikan hiu Lombok kemasan cair ya, 2 sendok. Selamat menyimak ya. Mudah-mudahan testimoni ini bermanfaat buat sahabat Desqua dimanapun berada. Bismillah. Minyaknya udah nyampe, udah gua kasih ke orangnya. Terus malam udah diminum 2 kali. Minum 2 sendok katanya. Alhamdulillah Sul, dia bisa tidur katanya. Terus batuknya agak-agak mendingan gitu batuknya. Tapi pas pagi-pagi dia minum lagi, kawannya ngantuk katanya. Jadi saya nggak bisa ini kerja, katanya nggak bisa nongkrong di depan situ kan, kerjanya itu Sul, apa sih namanya. Jadi selain dia konsumen ini merasakan manfaat ya sahabat Desqua, jadi ada semacam seperti detox gitu. Jadi masing-masing konsumen itu berbeda-beda ya yang dirasakan gitu. Nah, salah satu konsumen yang uh, mengkonsumsi Desquam minyak ikan Lombok ini, dia merasakan ngantuk di pagi harinya gitu. Seperti itu. Lanjut ya. Sul, itu kan kalau pagi nggak minum nggak apa-apa kan ya? Dia bilang pagi katanya ngantuk, jadinya bawaannya mau tidur aja. Saya nggak bisa ke sono katanya kerja. Kata bisa kan malam doang minumnya. Iya, alhamdulillah Del. Kalau memang dia nggak bisa minum pagi ya cukup malam aja nggak apa-apa. Cuman dosisnya ditambah. Yang tadinya 1 sendok gitu jadi 2 sendok. Tapi kalau cukup 1 sendok aja ya nggak apa-apa, 1 sendok aja diminumnya Del. Mau tidur itu aja. Iya, alhamdulillah banget ya. Kan dia nggak bisa jalan jauh Sul, dari misal dari rumah dia gitu ke Pantai Indah itu dia nggak bisa jalan jauh itu. Jadi sebab ya penyakitnya itu, si konsumen kami ini dia memiliki keluhan, dia mudah capek ya, mudah capek. Jadi berjalan dia nggak terlalu jauh padahal jaraknya itu eh, sekitar 50 meteran lah, dia udah mudah capek ya. Lanjut ya. Makanya dia ini apa namanya, pas minum itu semalam napasnya udah agak enakan. Bu, barusan istrinya kesini kan ngasih tahu napasnya udah agak enakan katanya. Batuknya udah, alhamdulillah dia udah bisa tidur katanya, nyenyak. Biasa kalau malam tuh susah tidur dianya. Jadi selain yang gampang capek, napas sesak, jadi karena kodrullah ya, sakit batuknya itu akhirnya setiap malam itu susah tidur gitu. Jadi konsumen ini susah tidur. Tapi alhamdulillah atas izin Allah setelah mengkonsumsi Desquamia katakan hiu Lombok, pada malamnya 2 sendok, alhamdulillah tidurnya bisa nyenyak ya. Maksudnya dia tidurnya nggak terganggu sama keluhan batuk-batuknya itu. Alhamdulillah. Tuh, alhamdulillah ya, baru itu sekali aja
baru minum sekali doang itu 2 sendok semalam diminum. Alhamdulillah udah kelihatan katanya, senang juga sih dia. Dia begitu juga tadi minta maaf. Ya, jadi alhamdulillah ya, semua atas izin Allah gitu. Jadi wasilah mengkonsumsi Desquam Katikan Hiu Lombok, walaupun hanya semalam ya 2 sendok, tapi manfaatnya yang dirasakan oleh konsumen ini eh, banyak sekali ya, termasuk eh, batuk-batuknya sudah reda, terus juga napasnya gitu sudah nggak sesak gitu kan, dan kualitas tidurnya juga alhamdulillah bisa seperti biasanya. Jadi kembali lagi ya, semua atas izin Allah ya, kesembuhan hanya milik Allah gitu. Jadi Despoa Minyak Ikan Hiu Lombok ini sebagai wasilah ya gitu, sebagai perantara gitu. Jadi alhamdulillah kita bersyukur ya, semua ini gitu kan berkat Allah. Jadi kami cukupkan testimoni ini ya. Jadi ini benar-benar testimoninya real dari reseller kami ya yang ada di Jakarta. Dia menyampaikan bagaimana konsumennya ya yang beli di dia mengalami progres yang sangat baik, mengalami kesembuhan, alhamdulillah. Jadi cukup sampai di sini video testimoni kami. Mudah-mudahan apa yang bisa kami sampaikan bermanfaat ya buat sahabat The Squad dimanapun Anda berada. Jadi jika sahabat The Squad memiliki keluhan yang sama atau memiliki keluarga yang memiliki keluhan yang sama, bisa menghubungi kami ya di nomor WhatsApp ya 0823 4174 4174. Jadi bisa mengkonsultasikan keluhannya, dan bisa juga menanyakan tentang perihal produk ya, produk ikan amis berjaya, yaitu Desquam Ikan Hiu Lombok. Atas perhatiannya kami ucapkan jazakumullahu khairan.